Mao. Mao, mao, mao. Mao, ma, mao, mo, mao, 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 ma, mao, mo. Mao. Oh. Mao. Mao, ma, mao, mo. Oh. Mao. Muyang polon. Ajak Bali, ajak Bali. Ada nak jemo dagang bakso, ya pojok masih milu dagang bakso. Wah, jaman cara jani, gumi suba, apa dane to, ngenah tekan isin gumi. Kali ken kadene pesaja, ni ken kaden sing. Nyanggang bakso, negak sepeda, gitu. Iki kene negak ngondak. Raga sing berpikir banget. Negak ngondak di durin itu mesti pelangkiran, gitu. Ujang batas nengkang, nengkau, teng, teng, teng. Ne pikir sing uyang-uyang Betara melinggih ditu. Aduh, sajan kengken, sajan gumi, sajan ajak yo memeh nyen rauh ratu. Murdah nyen teka murdah. Ya, aduh. Tulung, tulung, tulung. Tulung, tulung, tulung. Waduh. Oh, larian, larian, anak Maruti, tulungin bapa, tulungin bapa. Baya sira nibiraken sira Rama Dewa tan ada pangandika. Oh, apan Laksmana, Laksmana. Maruti Laksmana inamit Maruti. Oh, Maruti, larian, larian, larian. Aduh. Tulungin bapa, tulungin bapa, tulungin bapa, anak. Yang tulungin bapa. Men kengkenane ne, Pok. Ah, ayo bareng mabapa. Tan dados mabapa. Tapuan, tan dadi mabapa kelawaning sira. Bapa. Nggih, nggih. Men enggalane, Mas. Ah, Mas. Pada dagang bakso, Mas. Bapa Sang Hyang Narada, dewa tumedun, aminta tulung kelawan sira Marut Parisuda. Oh, dewa niki uya. Ngidih tulung ka mercapada mangkana. Wapan baya, baya nibinaken Rama Dewa. Ring dija wenten baya nika marwanten di kanang wana. Ring ni Maruti, ring ni Maruti. Ngrasana maniki Ratu Sang Hyang Narada, ya. Ha. Endi Maruti? Yang mesana men. Ih. Woi, Maruti apa kamu mayulang? Hah? Anu mapos lam ngenten yogya titiang anu mbesai mapanggang, sai matambus tiang ngenten lah. Wangi keramanmu, ulati ring sira Maruti. Nggih, nggih, yantos Ratu Sang Hyang Narada. Titiang mendak ngidosana. Mangkat kamu, mangkat. Ratu Sanuman, Ida Sang Hyang Nuratu Tutu Ratu. Iya, Dewa, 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 Sapa? Ida Sang Hyang Narada to. Ija iraga yana mana. Uling makelo sing taén tepuk. Uli sekat icén sabuk to sing taén ngenah. Yanoman. Puih, dipidan yén paman, didot iya nudot, pang maan sabuk. Huh, pican gelah. Ya ngawai nangkil ka swargan. Disubané suba lantas, ya sabuk bakata, lén sing teka-teka, laut bin ngangeh, kénten Ida Sang Hyang. Adi mula sakti, orin yén Yanoman mai, lawan yén Narada. Orin yén nimpug bapa nyén, yén nyidang batu item gedé anggon nimpug bapa, bang kena nyén bangkiang bapa. Kénten Ida. Soang apa mangkana? Ida Sang Hyang Narada atuh. Jati mangkana jati. Orin taén titiang mobek. Yang tenan mobek atuh. Wah, yan mangkana. Watu, watu, watu. Tu nu paling gedé yang lain. Wah. Pang taén, Pok. Taén, Pok, madu Sang Nom, Sang Hyang Narada. Odak bani raga kena di parek ngawai kadi rasa bin ka dokter, bin ka balian. Pang taén nepung Betara nyakit bangkiang keni, Pok. Taén ka dokter, ka Betara. Hei, lawan, lawan, Ratu, lawan, lawan. Oh, iya, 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 tulung, tulung, tulung. Ya, kadiang paran dadi ngopo batu, Padri. Wah, tualen gawe pisuna, tualen. Antian wahyun nataning krama lawan Sang Hyang Narada. Apa salah bapa, ha? Bapa tumedun yata aminta tulung kalawan sira Maruti. Waduh, yan mangkana, walungguh, alungguh, kurungkun Sang Hyang Narada, alungguh. Waduh, batu banget Sang Hyang Narada. Kelada raos batu, sanjena. Pasang tabi. Ampura dahat Maruti. Orin sira Sang Hyang Narada. Wapan sangkanikang. Saturan jeraga tawalin. Kala mukana kasida, wataning krama lawan Sang Hyang Narada, samangkana. Wampura dahat. Menawi kana kang pawetana. Lah enak. Warakna lamukana Maruti Maruka samangkana. Mangkana saturan sira marep parusita. Wah. Apa tapi? Buung timpug tutu. Saking kita, lamukana sida Sang Hyang Narada ataning krama lawan sira Maruti. Pang nyak den bapa miyagang. Kita angawe pisna. Ulian cai. Pang nyak mesiat. Ida Sanoman sareng Ratu enten. Yogya. Iwang tiang, salah kamu. Yen tiang sing nak pang yatna, manah tiang Ida Sanoman mangda yatna. Oh, yen jati Ratu Sang Hyang Narada nyen. Musuh tes rauh meseh goba, dados Sang Hyang Narada, Ida Sanoman seda, nika ne jejeh tiang, sakadi mangkene. Keni lan antuk. Cara kacang makaput di plastik. Uling di sisi makenyah ke pangenahné, kalau di tengahné barak liu. Paling mangkin makéh yang berhak né dados melindungi rakyat, membunuh tembadan penjahat, ngejuk korupsi, dong mabading gumi jani, né ngelah tongos né luwih jani telah, pis pajak sleweng. Nika né sakadi mangkin keni lan antuk. Ngoyong di tongosané luung, kadén kangénan panjak, kadén kangénan rakyatné rahayu, suban suba memeras rakyat. Sing tiang gin kena ya di sakité, né betén makena lantas, cara ngemis tiang kecenik, raga kénten. Kalau manah di tiang pang yatna Ida Sang Anoman, kénten. Pradnyan kita anggawe tutur. Seng ya tiang. Seng ya doang, ben iseng ya tiang, kénten. Artiné sedia hujan sebelum payung, kan? Apa? Sedia hujan, nggih. Piadan tuh. Artiné kénten lah, sepayung disediakan sebelum hujan, kénten. Ngaris, ngaris, napi niki? Atur, atur, atur. Pasang tabi. Menawi kanekang pawecana, lah nak pajari. Lamun kana maruk gumanti. Anu dosan manti, ampura. Wani kang satru. Pajari kelawan sira Maruti, lamun kana mawruka, pasang tabi. Samangkana saturan maruk parisuta. Warakna, warakna Sang Hyang Narada. Warakna. Adi, Aduh, mabener, mabener kaya saturan to, Maruti. Ri sepraptan nirang bapa. Apan anu kang gendu rasa bau rasa. Baya nibenaken sira Laksmana. Laksmana inamit dening raksasa Siangkara Sakti Mandraguna. Mangke sira bapa tumedun namita tulung kalawan Maruti. Apan sira bapa yata lumihat. Lumihat bapa si Laksmana tawan-tawan tangis inamit ning kanang raksasa. Samangkana warakna. Sida kamu atulung lawan bapa, sida atulung lawan Laksmana. Mangkana. Guru Hyang Ujah tu Sang Hyang Narada. Ini tu nyén, Ning. Ning Sanoman. Né sing ada lén. Uyan bapa né jani tuun ngidih tulung tekéning déwa. Pang déwa tatas ning nawang tekéning unduk né pasaja. Ida Sang Laksmana nak suba kapraemban musuh nyén cening. Musuh nyén mlaebang, raksasa nyén mlaebang sing ada lén, né madan Siangkara, raksasa paling sakti, tereh Irawana to nyening. Bapa ba nyén busan nyén nyingakin Ida Sang Laksmana kapraeban kabayang-bayang kacakcak nyén. Walau bapa sing nyén bani. Paling jani tedun ngidih tulung tekéning déwa. Pék. Mabading jagat didian. Né déwa ngidih tulung to. Patah. Né déwa sing ada gunané di swargané ki, Atu. Matur, matur, Atu. Tunian batur tiang Ratu. Jak setek péléné ngénten, Atu. Wari wau samangkana. Apa, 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 apa? Sang Hyang Narada. Lak ping. Bobab ka Ramanu. Laksmana Hyang, mangkana. Yan sampun Sang Hyang Narada lumihat kadiang paran tanah tanding krama. Hah? Maruti iki apa? Apa Maruti? Maruti Wenara, wara Wenara. Sakti Maruti sangkaning wara nugraha Sang Hyang Narada, déwa ngicén panugrahan. Sakti Siangkara, déwa ngicén panugrahan. Nanging ri sampun sakti Siangkara, déwa sing bani nglawan, déwa bobab kamu. Ping. Déwa mirak dana kamu. Déwa inget kén tanggal 1 kan? Apa teman kok? Dadi déwa juga. Engkén, engkén to, Wo? Dang luung ban Wo makemén. Ngorang Laksmana ilang. Ba Ratu Sang Hyang Narada nyingang tunggiang ben Ida Sang Anom men ruruh. Sakti Ida Sang Anom nyén ngicén panugrahan. Paling Sang Hyang Narada, déwa ngicén panugrahan, Siangkara Sakti, déwa ngicén panugrahan, tunggiang suban Sakti Siangkara, déwa sing bani nglawan. Marérén dadi déwa kéngkén ya, Wo. Yang detuek. Hah? Marérén dadi déwa. Diang, diang ubuh déwa ngenéng léwa. Pocol tiang nasica ratu, pasada tiang nasica tiang tulung di tiang dados panjak, icén slamet, seger panjang yusa, di suban suba jani jak déwa ngidih tulung. Aduh, sajana ratu, jak pang segang tu. Awan, pang segang. Yén sampun kasor Ida Sang Hyang Narada, sing otomatis kursi yang diduduki Sang Hyang Narada kosong. Bongin kosong kursi, atuh otomatis dados caleg. Bongin dadi caleg, tiang dadi tim sukses. Sing alo mak gaya. Tiang dadi tim sukses. Hah? Au tim sukses, gén sukses. Yén si aku, au yén menék, yén sing si aku pocol rugi. Lah, tim sukses, sing mulané tim né sukses, ya kan? Nggih, nggih, napian to mangkin. Waduh. Wara wau samangkana yatur mangudira Sang Hyang Narada. Rudya! Wah. Mabener, mabener kaya saturanta. Sakti Siangkara bapa ngicén panugrahan. Maruti Sakti bapa ngicén panugrahan. Apan iya nemuaken wara nugraha Déwata Betara kadiang paran ulian kénkén langit to cletekang. Nyén langgeng mayasa, nangun yasa diastun manusa pisaca déwa yén suba langgeng mangun yasa maan panugrahan. Yén sing bang bapa panugrahan, bapa pelih. Bang bapa panugrahan masih bapa pelih. Dija tongos déwa beneh ni. Hah? Kalah matajen déwa bat abet. Kalah maceki Betara Hyang Guru klejek. Kén kadén yén déwa, yén bapa dadi déwa termasuk déwa polos. Polos, polos. Dos kénten di neng tletek pok semeng pok. Dimasan nasin kuren cilebeng. Apa atur kéné, Wo? Ketebo ngalih don keset dadiang duang asa. Jin nasi ajomprot, jomproten. Diagete déwa maan nasi saur. Di sing ada saur jemak uyah sambeh né duur-duur bantene. Ten bapa makangang. Hah? Ten. Masan ada karya di pura aéng tegeh-tegeh, kuren ci nyaturang, apel nyusilan, pir prindi makejang né luwih-luwih. Ten bapa nyicipin. Kén abo ben kén kuren ci mulih. Hah? Dija pelih bapa to? Déwa gén pelih ci sing taén ci menang déwa gén pelih ci. Engkén. Gén kadén meneng. Samangkana, samangkana Maruti yan tan sida kita atulung kalawaning sira regawa, wah rug ikanang suwija karya. Pejah sira truna Laksmana samangkana. Iri wara sara tuna dewa wati raya yang Batara gén pelih. Bener. to, to. Sarba langgeng mayasa, nyén ja langgeng mayasa, maan panugrahan. Ida Betara nak polos. Saén sing Ida duka. Mangkin krana tiang nyén panyeroan duwé jumah to. Kuat yang apa? Luluh bin mani nyén puan benyo nyekel maturan ka pura. Yén ngaba gebogang, sisin gebogné jin nyén wiasra. Dampingan tiuk, kagétoang tiang. Dadi mangkana, sira uning makayun ngrujak Ida Betara dong cekah-cekahé praragan Ida tu. Apa kamu pupap keramanmu? Lan uning nyen makejang apa nyen buliang to. Batur ka pura nak cing apa mulih ben nak kéntan Ida to. Mungkin ngraris ya mangkin anu susup Ida Sang Laksmana ring dija ya kéntan Ida. Wah, yan mangkana kasida, kasida. Watek nika nangon ara lamakana pepareng ngurati sira Laksmana. Nggih, nggih. Wanara sami ngraris mamargi wanara ratu ring dija kawéntenan Ida Sang Laksmana. Mangkana, mangkana kurati. Nah, nah, nah. Ngraris ratu Hanuman wargi. Ngayang ngiring-ngiring pamargan Ida Ratu. Ngwaken rumuka lampas sira muar-puar sita. Muang ikan anggun ada. Wong ngulati sira Truna Laksmana. Suri tiang mangkin. Wanunata sakti mandraguna yata ngaran Siangkara. Sampun kasida. Wanumah numah ramanira sira Truna Laksmana yata ing tekaping ceraka makarwanti. Nglawat manungin ngelah. Aduh, igel apa senget? Ah, ulah mani mah beluwung ah. Ah, igel nyenyet, nyenyet. Sing nyak mabawa cara kaka, cai. Ngelak Kelak liko-liko lulutin di malik mangipik-ipik ipijar ketangkuak kupu-kupu mang simang di bale agung lain ke sibang maling jagung jagung lum katak lum titik tulang gedung kena logistik lalak lilik bolak balik berpolitik tuara nawang taktik sejaban bungut mepatik ulian kena cetik tik tik tik. Don sapiodon kulundung kulinjang kulinjung dong pelitang lulang sampi lengkang lengkung di pangkung jangkrik jajang jangkrik jijing pada pedadang pediding padang tegaling kaja bukit kayu bololong nyololong buku kengken jalan gembrong mesadak madu keblenyok. Sepuk bungut melam ngedang. Siap selem megat rurung laut terek teka menyekjek. Artiné nyak dek-dek. Alah. Ada to nyemula gending nyeleweng. Jaman salajane nyen sing jak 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 jak. Pat wala sing jen. Nah, melam gitu. Gebrasang, gebrasang, gebrasang. Pang nyak mawibawa. Pang aeng, aeng, aeng. Nah. Lah. Lali pang tuyung. Yang manja. Sut mengenai jangan sut sut sut. Ngigal sut mengenai to. Bungut cang, bungut cang, bungut cang, bungut cang, bungut cang. Kadén melam cicing, cang. Cicing, jangkak, jangkak melam. Aduh, abedeg sing nyak carawa. Abedeg sing joh banding. Kaka Betara Surya cing bintang dija cing idang alang tejan Betara Surya. Aduh, kuren basa saing ladah, wak ngut, wak truna nyén, gedén bayué, gedénang, gedénang, gedénang. Takoné malu tugalné. Nggén. Kemudian Ketut menyanyon sebengé, Tut. Ulian kéngkélané, Tut. To né takoné malu. Oh, né juang takon, takon. Men ulian éngkén. Tut ngudiang sebeng ci nyat nyotang. Cara nyén siap betatu di baong, lengkung, pulas, ngenuk, éngkén to éngkén. Biasa lah. Biasa éngkén. Cang sakit ati. Maksud ci? Urang nak sakit ati. Kan biasa nak tuna, nak bajang, gitu nang melam. Berarti tunang ci nyakit ati nih. Tunang cang ngelanang lah. Aduh, aduh, masih nak ngugu gini-gini cara lasan kan ratu. Meneng kendo. Urin, urin cang melam satuané. Éngkén. Tugas malam minggu nang lah. Nganggur cang kemo jumah tunang cang lah. Nganggur ci, nganggur. Apa ba ci? Majalan cang nang melam. Majalan. Jaman cara jani ci nganggur majalan ada. Ketua bungut kelas, bungut tenggelam. Aduh, jaman jelo jani koné nu majalan nganggur ada. Aduh, sejaman jelema nista, jelema nuk, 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 nuk. Sing cang lah apa to, kang wang cang majalan nang melam. Begitu nanti nganteg cang di musuhan tunang cang nang melam. Mara nengok cang di musuhan cang. Wéh, karatuh. Jag-jagné cang lem, jag-jagné cang. Nyén sing jag calon matuan cang né luh. Duh Ratu, Ketut, Ketut Jaya Prana wé, dadi tombén mulih mai, Tut. Kéto cang nang melam. Nyén ora Jaya Prana, cang. Goban ci ora Jaya Prana. Au. Liu manuduk Jaya Prana jing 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 jing. Cang ada senadi kita cang ora ada. Wéh, malu kéto pair yang menegak malu, Tut, negak malu, Tut. Kéto cang nang melam pengelisi cang mulai ajak.